Media along jongsi pidetlo te nanglitum aphan kopine akesung nangpivek. Nokterang polling station arat EM Mongol Sing Timung aphan pherere pusi EM Mongol Sing Timung aphan lamvoi kipipon. Alangli case pi kote Nokterang PS. Diphu Cheksolangso Rongchave Dhansing Engleng arong havar Parivartan atomon japjelang. Karbi Anglong District Youth Congress Committee atum pen Deithor Congress asaihem along tour program kapamanpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupontha. Nijang Karbi Anglong District, lakha nerkep, Hamren Constituency kaparlu, kedamtang 2021 aningkan, Chiti niphai kethom arni, Hamren Constituency kaparlu, Nokterang polling station along, sorkar pen kapathikpon ateng pen, akejoi pen rat aphan sang kapajirpon ahut, Nokterang polling station along ke, don 500 sose arat kedo pen, don 30 bak arat aphansi sang longchot pu pen, rat atum ning kangsamsedet ajok, media along pen pachethangponlo. Laso aputhak EM Mongol Sing Timung pen, Nokterang polling station arat aphan kether pen, jongsi non ephong media along lason alam kelele putangte, party pen expel mate plungphitji pusi, Nokterang polling station arat aphan therponlo. Lahai ne pini puthak ma ne jongsi next media along kedam pulo tangte halaso arni masi expel pu dak party pen. Pini bene nangpu nangthatek. Nangpu pal hala hulu komu komu inisi ta nai bang ve inisi ta nai nang inisi ta. Tapi pini ne aphan tekang ko. Pi ta development a pipela. Pila development a pipela ta ho. Mane Laso aputhak media along jongsi 26 arni, Nokterang polling station arat atum pen pherangke amei ingniponsi EM Mongol Sing Timung aphan lamvoi pidunthu. Nokterang polling station arat atum pen kaningjepon, nelitum kechokche atum aphan pulote media hangver helang. Lapen nelitum aphan jail nangthap-etji pulote bang 500 arat aphan ta nangthap-et nangji. Jongsi nangthap thektheli pute nanglisi keremlo. Lapen EM Mongol Sing Timung aphan pherere pusi Nokterang polling station arat atum pen pherangke amei along ningjepon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Tame nelitum arat ke pherere. Lake chechak dolo alangli case pi kote Nokterang a PS arat aphan nelitum a population along tan, nelitum aphan nangpon un pulote, jail nangthap un pulote, la bang 500 la kane a population do nangthappon thai nang un nang. Jongsi un-edet pu alangli keremlo lake. Pen nelitum media along ke pini nangne nelitum adorkar kaita hangver ri. Athe kechokche keklempon angthek apot. Laso kechokche pusi nelitum kepu. Sang akar ta ahoklo, lata keklem pen ahok pechun limledet apot. Mane nelitum dak Nokterang Center abang laso sang alam abang ta neli pen ta thandak, je amuk kelongle, amuk kelong, amuk ke lapuson chokchedet, amuk loledet pulo no. Kadokave pharo angbong pen bang 30 baksi dolo longchotlo. Lata nelitum ning chiding, ning iding pen nelitum thangta sorsa si detlo. Me dorap pen na ladet kalilo kori, kaprek kaprek avar side nanglelang apot, la sang alam bai chibong inang nelo puta nelitum chipulo. Same alangli Timung sir nangpu abangke jongsi media pidet pulo tangte, nanglitum aphan pine nangviji pu nangpavi nangpavi nang sa nelitum ke pini arni ta hangdetlo. La cholo neli pen than abangke. Para ningje longlang. Lumbajong MAC constituency kaparlu, Diphu arongsopi pen kilometer 4 anvetlo. Cheksolangso, Rongchave Dhonsing Engleng arong, pini arni anta thang kachingthur avelang. Mesen kejun alang ave lapen tovar ta mesen avelang. Labangso havar arat atum kedamtang MAC kilik ahut ta non kekhimbom EM Ratan Teron aphan cherap chetudun pen pahaidunlo. Bonta pahaidet aphi ke Rongchave Dhonsing Engleng arong arat aphan thangnat akerap kepajirjedet ajok laso havar nimarli atum pherangke athengno ningduk chepaklangpon. Lasi non KAAC MAC kilik along Lumbajong constituency pen ke EM Ratan Teron along ke cherap chetudun thekthelo. Jongsi EM Ratan Teron aphan BJP party pen ticket pidet pulo tangte vote jokjelo pusi ningjepon. Lasi Lumbajong constituency pen non ove kimi atum aphansi ticket pivek nangji pusi pherangke athengno ningjepon. Po pulote la non akimi aphansi nelitum ta ning kethedunpo pulo. La barim atum barim atum aphan abangke pini nelo nanglangledet tangdetlo mati. Ko-an ne nangkechakdun abatai batai lo. An nangkechak pen ta alam akam ta nangpaplengpledetlo. Lang ta ave, lang ta nelitum te kenam nanglok mati. Hem anta nangpipo pu ahut ta nangchechaklo, hem ta nangpipe. Orunodoi ta la-an atum aphan kedo ta netum aphan anta. La-an ta netum ante longde. Netum ke laphansi kenangpo. Langhai, ringhai, tovar hai ta, angko hem hai pusitame. Ove kami ta masa. Ajat ta suli lelo dak ke. Lasi la nonke kethuri atum pu vangphut pu vangphut ansi nonke bisas lo. Nane nangtoi chok, nane nangpu vang chok, cheplang pulo nonke. Mohila atum nonke aning chilo. Hatum an pa nangpipelo non. Pipelo. La non ove kimi, la mama kevang. Lahan ke netum joklo te la ta nanglang nangpo. La-an suse si lahan pahai bompo. A candidate masi chevang nang dak ke. Rongchave Ingleng arong. Ladak ke. Akangbura hem vang oi. Nangchingki nangchethan pamepik oi. Kethang alam lo dak ke. Aya lason ta lason longpo, kam nangpachun pinangpo. Longle, ring ta longle. Itum ke langtuk alang keche ho. Puju kejang, purui kejang. Lahai si kejunlo. Anke phesaring ta lang ta ketheplo, lang ta avelo. Ko-an ne inghan alang ai hesi lo kejun. Kechinglu osomar anta chijinso meme mama lo. Ini si Diphu Jangphong le dodo netum me tersisa. Kosonlo Diphu le dam oi, Jangphong le dam ta le ave. Diphu asor ma, pusa selo rong asor ta. Netum me keter ke-er rong asor si me thumunak lo none. Kopi chok lo ko. Ajat ta avelo, hailo te vangvelo, majok ta vangvelo dak ke siri relo. Lasi ladak ke, lahai poisa pen ta nangnelo, ajat ta nangnelo. La tovar nangnoi, ring nang-enoi. Alam lan avelo. Pima kehang ta nangpi nangpo. Non ove kimi atum abang. Non la election kethori abang. La long ani chevang nangpo dak. Dak chevang lote choklo netum. Chethan chingki mesen nangpo. Chebaya dak avelo. Nangthan dak dak. Amtang ko-an pen neta Lumbajong ason ke isi abha kelangno ason. Kopai kelangno ason. Methang local EM, CM ke lahai kelongdun, kemandun, ticket kelongdun anta ave. Lasi kedamtang an asorkar sorkar atum ta dak Lumbajong angkang ke rong rup anta kerap avedetlo, kanghon avedetlo, kangjinso avedetlo. Sitame Congress pen non BJP chelarplot aphi BJP atum ta poribortonji, rong asor aphan pachingthurji pu campaign pen Lumbajong arat atum ko-an BJP along kacherap chetodun. Sitame poriborton thekthedetlo. Athe kopi apotlo, ladak local atum EM kelongdundedet ajoinelo. Lasi ha kaprek kaprek, ha constituency kaprek kaprek amonit si ladak ke CM EM nangchopo, Lumbajong asor aphan ke kelangplot ason, kedongthip asonsi nangman kedamtang anta. Non langdamtha Diphu pen kilometer isi hini arlo damlote, kejun alang avelo, tovar avelo, ajat avelo. Lasi lasonsi dak Lumbajong along ke arong tin ta kachingthur avedetlo. Lasi non kedobom Roton Teron alangli pusitame nelitum cherap chetodun pen pahaidet aphi sitame rong kedam ta ave, rat pen kachingki ta ave, development kipi ta ave. Lasi non kevangji abang ke la abarim atum an abang ke ticket pi pulo sitame nelitum Lumbajong asor ke nelitum ke vote jokje BJP aphan. La non akimi a candidate ason nelitum Lumbajong aso, Lumbajong asor aphan candidate nangvaipi non, latum aphansi nelitum BJP arat atum anta vote jokji. Abarim atum aphan pi pulote nelitum BJP aling kalang ali nelitum BJP along vote pipe. Lasi nelitum CM atum aphan ta choningrilo, dak Lumbajong asovek aphan le ticket nangpipi non, laphansi nelitum Lumbajong asor anta cherap nangchetodunpo. Block avedetlo mati. Anke rong di block ave mane lang pen porjonto tovar toklo non anta kave ke. Anke lasi fishery alang si kechinglu ple kosonlo anke. Laso alam le. Anke jo non kuplo pupo hala Roton Teron pusita nelitum aphan nanglangle. Achehera ta nangchepaklangle. Aro rong along kevang ke la kengpak ta nangchebibe. Ante nelitum ke kosonlo te son aphan. Ring chohang dam ta nangpipe. Aje asong le chohang dam ta nangpipe le jo. Lasi nelitum abang ke choningri le non kethurmi mate kecharlimi osomar atum aphan le. Aro lason le pek thute pojal he. Lasi choningri dolo nelitum abang. Lalo pulote nelitum abang ta asapso ining kechethe dui pujala. Aro dak local aphan le pi pulote nelitum aso selo ining kechethe pujala. Anke non ke local kali pulote nelitum ta ining chethe nakpo. Pi apotlo ma athe mane kehangdunji puste nelitum hadak kechopi adam ai mane gate te nangpupedet te ahut pen ke son pulote nelitum ta ale avedet pu mati. Lasi local lo pulote nelitum abang ke chopi dam haipo. Aro chohang damji ason ta abang ta nangchinipo. Nelitum ta 86 pen lo ladak rong keseng ke. Laso dak ke, pedet jam. Long-un-e pen ajat ta long-un-e. Lasi non abang ke, dak ne ke-oi lo nelitum abang ke. Ison le mang ta nelitum ke long-un-e, ison mane nelitum ke ering nangtupo, po vangpo, nanglang-et, nanglang-etpo, nangtupedet lason lo. Mane nelitum ke son vanpo po. Vanvedet lason angse lo, batai dopiklo. Mane nelitum ke ne ke-oi lo laso alam abang ke. Meeting nangkedo, meeting kedo abang ho. Kedamtang apor ahut la, Roton. Lo. Te la ahut, jokdet pen, haidet pen ladak vang. Aha, vangve. Vangve. Vangve alam lo. Vangve alam lo. Te la election ahut pilo na, nangchechak tang. Election ke ring tang, vanpipo, ma pipi na ke, kenangji an, kenang atum, nangpidun pu te nelitum aphan ta ajat, nangtum aphan nangpipo pu ya le. Nangrappo pu long ke nang alam nangchechak ke jumisen po ke. Chitinidet titi ke, undet aphi lote. Haidet aphi lote chitinidetpo. Amatsi. Therepo niphai 26 arni, Duarbagori MAC constituency, Deithor Congress asai hem along, Karbi Anglong District Youth Congress atum pen tour program kapaman pon. Bangso along aluhi aman pen Karbi Anglong District Youth Congress Committee amaiphu Hukur Sing Kro, Nilip Block Congress Committee Rajen Ingti, dun maiphu Rajen Timung, Diphu Assembly Youth Congress Committee amaiphu Anand Timung, lapen Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun. Congress aphan ning kechethe kedo ajok BJP pen bangkethom, John Rongphar, Ronjon Rongphar, Ronjon Timung atum Congress along chepa-okdun. Laso tour program along non kevangji MAC kilik ahut kopi koson keklem kedam nangji ma heihui aluhi atum pen chethan chepajirmi ponsi mesen pen bangso amei pachunpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Chepajirlo kardom. Lapen nanglitum neliphan mondol atum det le keklem nangji pu ta kali, ba mohila atum det le keklem nangji pu ta kali. Mondol atum mate mohila atum arpu kedo asonthotsi nelitum pini dak youth atum ta isi pen do. Athema nelitum ta dak district atum do, assembly atum do, mondol youth atum do, PYCC atum do. Lasonsi nelitum, lasi laso itum la non keklem kedam kelele ason an ilitum non parents body atum along tame mate mohila atum along tame, block Congress atum along tame, ilitum kosonsi non kevangji arni ilitum kosonsi Congress aphan kemesenji a-result kapalongji aphansi nelitum bor-idun nangpo. Lapen den anuttin a-youth, anuttin a-PYCC tame arpu dolo, jate nelitum pini arpu dengdet pen, arpu dengdet pen nelitum klemkledet nangnelo. Athema election ta non kebokhetlo, komantu tong bang election declare pon. Laso aputhaksi nelitum jasemet pen non nelitum PYCC kesengse adim ba inactive adim nelitum kosonsi haladak committee ke-form nangji ma ba reshuffle nangji ma pu seme tongsekot pen nelitum klem nangpo. Lapen det un-an nelitum non BJP keheno bostu ke anuttin ta chinilo. Laso aputhak nelitum jasemet pen pen nangji, dam nangji, rong aso aphan than nangji. Lalo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.